Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko dyan in the Biyernes, pizza 28 sa bulan po ni Marso 2025. 1FM 88.3 sa American Kansendong mga radyo simulcast over DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, Lado Technical Darwin Obido, ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo Alwin Masida Liobit, Alwin Dobol. Tabi nindo ako, sundo kita ng alas 8, pero sundo kita ng alas 9 ngunyan. Sundo kita ng alas 9 ngunyan na pagkaaga. Si Consi Jigo, si Consi Jigo po, ano yan, di na pwedeng magprograma. Kaya kung sundo kita po tabi nin, sundo po tabi kitang alas 9 ngunyanin pagkaaga. Medyo oralawig daw. Oralawig, di ka mo magsawa ha sa kuyang boses ngunyan na pagkaaga. 45 días ini, campaign period. Dahil nindo kalingawan ha. Number 18. Number 18. Sa baluta. Dahil nindo yan pagkalingawan po tabi. Number 18 kita sa baluta. City Councilor. Anapon lang din yan. Konsihal Diego Obido. Yan. Ayo. Ege ha. Ngunyanaan poon. Dakulo na po tabi. Ibong-ibong na partido. I think yung grupo ni Mayora G. Rosal. Kasarabay po tabi si Governor Noel Rosal, Vice Governor John Aligre, tapos si si Congressman Kaloy Loriacan 2nd District. May kwan man ngunyan, may misa ata ngunyan. So lado man po tabi ni BM Hisam Ismael, for mayor man kan Legazpi. Ngunyan man po tabi yung sa indang motorcade. May misa man siyempre, tapos may motorcade man. So kasarabay sa mga grupo rin da po. Anday ko lang aram kung kasarabay si Governor, si Congressman Joey Salceda, tayo bagaan gobernador, si Congressman Kitoko, si Vice Governor Diday ko, kasarabay man po tabi dyan siyempre si Mayor Pido Garbin, second nominee o nominee ka na ako Bicol. Pero ako Bicol ngunyan, actually, ako paratas ining labanan tadigdiha. Di ako nagpipili. Tangani na maaraman kan mga albayano kung sirisayan madaralagan. Abo ko na saro lang po an ikokwan tadigdiha. An ako Bicol 131 yan sa baluta. 131. Aram man nindo po tabi kung ano ang ginibo ka na ako Bicol. Dahil man pwedeng madiharan niya na dakulon man talaga yung accomplishment ginibuhan kan ako Bicol ha. Kabot sa scholarship. Sabi ko sa indo, malangan yan, aki ko. Saro man sa nabinipisyaran kan school akan ano yan, financial assistance po tabi kan ako Bicol. True ako Bicol, tabi. Do, sabihon ta, na ali man siya sa gobyerno. Iyo po, ali man talagang sa gobyerno. Tasayin man mako ali yan sa gobyerno, pero pasalamatan ta sinda because sinda nag-ipots tangani na makatabang sa tuya. Iya po. Number 131 yan sa balota. Yung probinsyano pira, number 60. Number 60 yung probinsyano. Taan kwandigdi, apira kan sa mga makabayan, mga bayan black. Apira kan makabayan black. Tapos, dakulong kitang party list. Pero kwan mandigdi talaga, ako Bicol. Tapos, so iba pa. Sige ha. Fight. Fight ka mo dyan. Fight ka mo. Basta importante, ang pagiramdam ko sa indo po tabi,
Ganyan. Bawal na po ang pananaonin kwarta. Bawal na po tabi ang pananaonin kwarta. Bawal na po tabi ang ano yan? Bawal na po tabi so pananaonin candy. Candy, magkuhan ka mo So mga kandidato maging careful ka mo, maski candy bawal ha. Bawal po maski candy pero kwarta ba ko? Kwarta ba ko? Ang last hour kayan, ang last hour po tabi, talagang yaon dyan yung kwarta. Last hour, yaon ang kwarta. Diba? Candy, bawal. Yung, ano ba yan? Anong klaseng mga candy? Bastang candy, pag nagtao ka, napicturan ka, bawal yan. Tapos, magtao kang bagas, inot na po nabi na nagtaraonan ng bagas, bawal man. Kaya baga inubos na nauna po tabi, garo na pistahan baga kansarong aldaw. Bawal yan, ngon na election period, mapuon ngon yan sa lokal, bawal yan. Tapos, ang kwarta sa last hour, hindi ho bawal. Ang kwarta sa last hour, hindi bawal. Dracula, unoy? Dracula, an aram ko digdin, da kung tama ining barita ko. Ang gobernador, 2.5. Ang congressman, 5,000. May mayor, 10,000. May saro pa, 5,000. Saka. Dahil ka baga kayan mabuhay. Dahil ka baga mabuhay. Sabi ko sendo kwaon sa nanindo yan, tapag kabuhay yan. May naagaman kay Binan. Nakaantabay ngon yan sa Facebook, si Shoni Dyson Antiquera po, dyan sa Buhatan, Rapo-Rapo, Albay. Good morning po. Good morning po dyan sa Buhatan, Rapo-Rapo, Albay. Masurtihon so kwan, masurtihon po tabian, mga taga 2nd District, mga taga Legazpi, mga taga Daraga, 1st District Indako. Pero iuman ang 1st District po. Ang mga taga 2nd District po, ang sarong botante, baka po makaresibi ka mo ng 10,000 pesos. Yun mo yun Congressman sana, 5. Sa Gobernador, 2.5. 7.5. Kung ibong-ibong noy, ibong-ibong taan, fight mo yan, leader ka, so pamilya mo, tatawan, so leader sa landa siring kayo ni, kung dahi ka muna sa mga pamilya, sa mga kampo kang kandidato, nako, pag nagkuhan ka mo, nagtao po tabi ka mo, mga 80% sa nangayata, may mga pamilya pirdi ka mo noy, taso kalaban nindo po, pati so tawon nindo, tatawan. Kaya ako dyan ang kandidato, makairak. Makairak po tabi ko dyan ang kandidato grabe ang gagastoson. Sabi ko sendo po, bawal ang pananao, ang kwarta bawal, kaya lang kon madakop. Marina aga tabi si sa kuyang Binan dyan sa kuan, Shoni Dyson Antiquera dyan sa Buhatan, Rapo-Rapo, Albay. Nakaantabay po digdi sa satuya ngon yan. Anyway, so sabi ko sendo po tabi, iyan ang pinaka-importante. Ako, sabi ko sendo, kamong mga botante, dahil ko sinabi na, dahil kamo magkuha kang kwarta, dahil man akong itatao sendo, kung ugadan ba ganindo ako, magdigdi ka mo sa sakuya, ay, sabi mo nga sa radyo, bawal kami mag-receive ng kwarta, di sa imo na sana ako, tabako ka mang kandidato, ura man ako pang tao kaan. An itatao ko sendo, so ambog sana. Iyo? Po, sa totoo lang, marami na ko tatao. Kaya, ang sabi ko sa Indo, yaon naman sa talaga yan. Yung realidad na nahihiling tapo na yaon ang vote buying. Ang inahagad ko sa Indo, sa sakuya na mga paraan tabay, digdi sa Legazpi, sa inmang kamong parte kan probinsya po, Ninalbay. Ang inahagad ko sa Indo po, kwaon nindo ang kwarta. Pero bako yan po tabi, tanag ko akamong kwarta po,
bako yan rason tangani na yung sa Indo po tabi na panindogan babarion Indo. Ta iyan itinao sa Indo po, bako man kamo obligado na magboto sa iya. Iya po, edukit ko lang kamo, bako kamo obligado, dawat tam kamo tinawaring kwarta, bako nindo obligasyon. Bako nindo obligasyon tabi na magboto sa nagtataonin kwarta. Kuhaon nindo ang kwarta sa bulsa sa nayan. Botohan nindo po tabi kung sisay an mo yan nindo. Kung sisay an sa paghuna nindo, makakatabang po sa satuya. Iya po. Dapat siring kita kay ni sa broadcast. Abo kong so siring ya kini si congressman. Day gabos kita digdi. Second district Kanalbay yaon si Congressman Kaloy Loria. Sa ang kalaban niya si Congressman Kitoko. Pigngaranan ko ang congressman at kandidato na sinda. Kung sisay man na napierde, di suspended na so pagiging congressman. Pag napierde. Ngayon, gabos yan. Mayor, si BM Hisham Ismail, kwan siya, board member siya. Pero ngunyan po, mayor na siya. Mayor Hisham Ismail. Ayan kwan, Ismail. Okay? Tapos, si Mayor G. Rosal, Mayor Geraldine Rosal. Yan. Iyo po yan tangani na kung kita ngani na paratas. Pero kung sisay man ang napirde ta sa eleksyon, pirming may pirde. Pirming may pirde sa eleksyon. Kung sisay man po tabi ang mapipirde digdi, suspended po so pagapod sa inta pagkatapos kan eleksyon. Suspended. Mayor, suspended pala na pirde ka. Si Christopher Bigtas, maray na aga po. Sige maray na aga sa mga. Yo. Garo day na Facebook ko niyan. Nakamali sa Facebook. Pero mo na sa nako pig copyright. Para nakigamit ako piga copyright ako. Aber daw ganyan. Taday na mo copyright. Aber daw. Oragono na sa kuyang background ganyan. Garo nga piguwati mo sa naman nga kami. Garo nga yung programa mo pangwati sa na naman nga. Nakamali siya kamo. Basta po alawig kitang mag-urulay-ulay ngonya na aga. Oralawig kitang mag-urulay-ulay ngonya na aga ta. Abi ko sendo po may kadakol-dakol ngunyan ang mga aktibidades. Kadakol-dakol ngunyan ang aktibidades. Sa kadakol kan aktibidades ngunyan, day mo na makuang konseng ka duman. Pero ako deko bala na ka mo. Bukan man ako kandidato. Bala na ka mo. Ako ang patakaran ko, bako ako kandidato, bala na ka mo. Painit ng painit painit ng painit po tabi. Si Kong Kaloy ngani, sabi ni Kong Kaloy, dahil nang niya kumaburo barangay, dahil nang niya house to house. Sa bagay, ang congressman baga, dahil man talaga nag-house to house yan. Madyan sa nasakwan. Mamiting sana kung mamimili kung sa inan mimitingan niya. O mostly kayan sa banwa na ang nagdala ko kan sa mga tao na ang mayor, iyo talaga ang mayor, sabi niya di sa nangya kami ni Gob. Si Kong Joey na din kuman ali duman sa rapo-rapo kasudma. Ali duman sa rapo-rapo kasudma si Kong Joey. Tapos kay baso sa iyang running mate si Diday. Diday. Tangani na kuan ko digdi. Jawa ka mong mga bayadig di sa muya di kuan ta obligasyon mo po tabi na pasabot sa Indo.
ipasabot sa indo obligasyon mi ini na ipasabot sa indo kung si Rizay ta mataram kamukaan so nakantabay sa ko yata nga yata na ipigtataram ang kalaban saroon ko na ha para na iko ang mayor sa Legazpi tulo ay apat gayon apat si Atutubo i-kwantaha alphabetical ta Atutubo Hisham Ismail Geraldine Rosal tapos po tabi si Sabdaw may Sabdaw apat na kandidato sa Legazpi. Vice Mayor po doa si dating konsehal Alvarizo tapos si Gutierrez. Gutierrez. Po yan. Sa mga city councilors man kan Legazpi, ano daw kung tuong ko ini? Saro-saroong ko daw. Pero so, pasensya na. So, mga daig ko unambit ang digdi, mag-unambit na lang kamo digdi sa kuya. I-chat na lang nindo ako, unambitan ko na. Okay? Sa city councilors po, sa lado ni Mayor G. Rosal, si Sianyaon dyan. Vince Baltasar, tapos Ron Rosal, si Sepa, Bit Muñoz di Makulangan, Diego Obido, iyo si Sepa, Bong Basaliote, Alexander Hao, si Sepa, si Konsi Ato Valladolid, si Attorney Ryan Olpindo, tapos attorney man si Miraflor bako so dating OWA Miraflor tapos si Lilian Ramirez Sampulo sa ibong po si Sepa si Sean sa ibong si Attorney Bots Lucela Sian Imperial Lau Beltran JP Lee Sepa so taga-bunot siya ito taga-bunot daw rin may kuwan ba dyan taga-bunot siya ito si konsyal ko niyan Buban si Bot Buban pasensya na Bot hata nakakalingaw man ako tapos si Sepa may nailing ako dyan, may Pariñas, Siringkaan, may Luistro, Alan Ranyola, yan ang kuan. So iba, day ko na to, pasensya na, kung day ko to sa iba, ha? Pasensya na kung day ko to sa iba. Sa Daraga naman, tabi, sa Daraga, yaon po tabi ang labanan kan, labanan po tabi ninda dating Mayor Vic Pirite, tapos suagom kan dating Mayor Candaraga na si Awin Baldo. Si Awin Baldo nakakulong. Ang kaso niya po tabi is double murder noy. Nakakulong. So agom niya nagdadalagan niya na kuan si Lal Baldo. Bala na kung magpili man diyan sa Daraga. Pero pag nagkuan ka sa mga post natatamas dakulon an Pirite. Mas dakulon ang Pirite di ba? Pero hindi man na nahiling diyan, bahala na kamo. So ibang munisipyo, pabayaan ko na una. So digdi lang sa medyo ura-ara ni sa bangbangan ta, ha? Sa gobernador, labanan po tabi ni dating gobernador Noel Rosal, tapos po tabi ni congressman, dating gobernador, congressman ngunyan, Joey Salceda. Iyan ang labanan. Inan magabato na labanan ng kandua. Okay? Parehas yan dainin record na ora yan hindi yan nasa los column kung sa NBA winning column yan pirme. Yan na duwa Tapos Vice Governor yaon man si John Alegre tapos si Dante Arandia tapos si Diday ko. Iyan ang labanan tulo. Governor to corner. Igwaman ki mga so sabi nga ni ibaga po tabi so mga
man biristado nagkandidato yaon man. Rayaon man po. Sa congressman, 3rd District, si Didi Cabredo ang kalaban niya po, tabi yung pamangkin ni Kong Joey Salceda na si Adrian Salceda, Mayor Adrian Salceda, kan 3rd District. 2nd District, sabi ko sindo po, tabi yaon si Kaloy Loria, tapos si Kito Ko. Kito Ko. Balik na dun sana, Ko Kito. Ko Kito. Yan, tapos, 1st District, Crisel Agman Luestro, tapos Hill Bungalon. Yan ang labanan na. Bala na kamong magpili kayan. Pili na kamo ta. Nganing ayos. 27 minutos. Lampas alas 6 nin aga. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong white rose papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga.
Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, igwa na kita nin 32 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to meet man siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meet man siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm. Fabcon. Bangong pumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to you. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngalan niya
Kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, litre salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar, Vince Baltazar na. Iboto, Vince Baltazar, Makadiyos, Patinabang, Vince Baltazar, numero 4 sa balota, para konsehal sa Siyudad kan Legazpi. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Alright, sige. So, balik kita digdi sa programa. Alat mo na ta. Pasalamatan ta ko na ining mga sponsors ta. Digdi sa Linden Activities 2025. Miss Evelyn Delbo and Family, Rizal Street, Legazpi City. Tancholing Hospital, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, Within Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager, Rawis Enterprises, sa Rawis, Legazpi City, Mrs. Isosa Miranda, Miss Sheila Nas, sa City Agriculturist, City, Legazpi Office, Lacandola Drive, Gogon, Legazpi City, Honorable Bibi Glinda Bongao, Governor Province of Albay, Buklad Pod Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, Police Brigadier General Andre Perez Dison, Regional Director, PNP Regional Office 5 Camp General Simeon Ola, Engineer Warren Azotea, District Engineer DPWH 2nd Engineering District, Legazpi City. Sige, so yan po ang samuyang mga sponsors digdi sa Lenten Activities. Sa Abril po yan ha, Abril, okay. Si alat ko nata kita ikwanta ko na si RSM ta yaon dyan sa luwas si RSM. Ang Facebook ko puro na sana kuan nailing ko digdi sa Kuyang Wall, puro kandidato. Si RSM Cora nasa linya dyan sa luwas. Good morning tabi RSM, please come in. Hello? Go ahead po. Hello. Go ahead po. Okay, good morning Alwin. Asin man good morning sa satuyang mga paradangog. Aha. Alwin, garo ngunyan na bako garo ha. Ngunyan po Alwin sa tuyang buon kang campaign period. Day ka pang nadadangog ng mga jingle na naglibot. Day pa kung jingle na dadanog digdingo niyan. Day man ta busy da so kandidato ta pagurulpihan ngunyan pirak. Paguro gayod. Da kuan na day nang kuro karampanyahan, kwarta na sana. Alam mo o yan ng Alwin, o yan ang kuyan ngunyan, ang puon ngunyan kang campaign period na mahiling niya to ang tao, ano? Sa team Rosal at Loria, asin man sa team kang APD. Sa siguro sa tuyang naaraman, ano po,
mga tugang na ang team Loria Rosal, Rosal Loria po, Ngunya na campaign period, mapuon iyan, naka-schedule ang team Rosal, may misa. May misa, alas 12:15 sa San Rafael, si Arcangel. Oo. Yaon man dyan, ang makakairiba kan Team Rosal, asin Maloria, kairiba man dyan ang EPPL, Alwin, Ang probinsyano. ang probinsyano, Oo. alas 12:15, so sa indang mga pamilya. Oo. Sa indang mga pamilya, tema nag-imbitar ki mga suportadores, kung sisay man ang gusto mag-attender, asin man mag-iba kang motorcade, yaon tinda. Pero yung si Congressman Loria, alas 9 may misa sa Albay Cathedral. Alas 9, Oo. may misa Albay Cathedral. sa Albay Cathedral. Tapos mapahingalo, pagkahapon iyon ang motorcade man. Kasarabay baga sa kuan. Igwa man na alas 9 imidya. Alas 9. Oo. Alas 9. Alas 9. O duman man sa EPG, Oo. ang pagkaaran kuman alas 8:30 dyan sa San Rafael, Aha. si Arcangel. Papanginutan man ka na ko Bicol. Yan. Basta EPG, tapos kung si mga keriba niya, siyempre, yaog baga dyan si Kung Salceda, si Raypan keriba niya, si Congressman Puti, Baka day pa nakauli ta sa napura po da kasudma. si Sai. Si Congressman Si Salceda tapos si Diday ko. Naliwan mo sila mag-arapo-rapo. Kasi maaga, pwede ka mag-gay. Pwede ka nga rin maglayog. Iyo. Giraray, yan ang yan na both team, yan na dawang team na yan. Ang team ni Ako Bicol, tapos ni Congressman ko, ni Gob, Noel. na Gob Noel, mga tugang, magsasabayan yan na campaign period. Pero iba ang schedule. Taday man pwedeng magsarabatan. Magkaka-traffic digdi. Iklarado ta ha. Team Rosal, Loria, Provinciano, Mayor G, Rosal, Tanda na alas 12:30. Alas 9, igwa man na misa. Ang Loria. Alas 9 ma'am sa kuan sa katedral. Katedral. Tapos igwa pang alas 12. Alas 12:15. Kay Loria, alas 9. Timra. Sa second district yan. Iyo, second district ma'am. Okay. Kay G. Rosal, digdi sa Ciudad Legazpi, alas 12:15. Dumating sa Ibong, ang pagkaaram ko sa EPG, iyo? Kay nalilibong na lugod ako pag kay Congressman Salceda, para gobernador man bagayan, tapos kay EPG, tapos sa Ako Bicol, ngunya na ada. Okay. Tapos ang motorcade din, motorcade kan Ako Bicol. Ang mga tao. Motorcade din da. Motorcade din da aga. Pariyo yan na duwa. So sa indang mga supporters, pwede mag-iriba dyan. Iyo? Okay. Okay, Giraray. Siguro mahiling tayo dyan. Ang grabe, siguro ang ribo pa yan. Sigurado. Maribo ko niyan. Sigurado ka na maribo ko. Siguro na yan. Basta pariyo, may motorcade. Basta sa Team G, Rosal, sa Ciudad Legazpi, yung motorcade. Iyo? Kay kay Team Loria, igwa man Team Motorcade.
Iyo? Aha. Yun na yan. Tapos sa mga konsehalis. Kay G. Rosal, si Alvarizo at yung mga konsehalis, kay Riba. Ikan ang team G. Rosal. Kaso ba, kung sinira usaro ko na, o sinira usaro ko na, pati sa ibong, mag-inibong, sinira usaro ko na, tapos, kaya lang, day ko, so day ko midbid, day ko manataramdig dita, paano? Day ko manibidbid eh. Okay, ako, kapos na kandidato, midbid ko talagang gipili ako. ako garing, day ako man makaboto dig sa Legazpi, sa daraga ako. Wag ako, kapos yung pinadarang ko yan. Kung sisayan, yung man, sa mga supportadores, so kada lado, tapos sa mga taong nag-antabay, sa indo pong saligsigon kay Maray, tisay ang pinaka-dapis na sa indo pong ibuboto. Iyo? Diba, nun yan, yaon sa naiyan, tapos, maray na ito na bigyan sa ang kada saro. Diba? Iyan ang dapat niya itong itaram sa tao. Alright. Dahil basang-basang. Dahil basang-basang. Dakulon po ang mga mihoras na nagluluwas ngunyan, iyan, ali po yan sa gobyerno. Linawon ta. Linawon ta, Alwin. Bawal na ngunyan. Maski kindi, day ko po pwede magtao. Maski kindi, day pwede day pwedeng magtao, baka mapicturan. Maski kindi, day pwede. Day pwede, sabi yan kang komedek, day pwede. Nga paano kung kandidato, nagkukuyan, nagdudulsi, tapos rin sa tohon. Kung day ma'am, so alimbawa nagkukurkindi man so kandidato tapos may kataning na tinawan, okay lang ito. Pero kung mananaong parang binubudbod na ano nga kindi nananao, pag napicturan, pwedeng ma-disqualify. Pwede ma-disqualify. Kaya ingat na lang ngunyan sa mga kandidato. Pag yung dumunta mga kandidato, sa ina, ngunyan, pwedeng magtaong maski Natunaw sa bagas? Natunaw na sa bagas? Wala na siya ba? Sa bagas natunaw na. So 20 kilos? Natunaw na? Dahil nang iso sa bagas? Nawara na baga? Siguro, siguro ako man yan. Dahil sa 20 kilos, ika talaga. Ano yan sa tao? Dahil na convincer sa tao? Siyempre ba, tao yan ang iyan. Iyan, ali. So, ibang mga tao, sabi nga ni Kantim Loria, Kantim Loria, nagtao magbaga-baga. Hindi kwarta nila. Kwarta niya yan. Si Kito Upuan, nagtao magkibaga, ang sabi niya, kwarta niya. Kamu na pala po sa pirang milyon. Dakula. Dakula, Kwartaon pala kwartaon pala si Bata. Pero anyway, bataan pang last hour, dakulaon man. Anyway, sa indaman po yan, sa indaman po yan, kasi sa mo kung sa inyong ali, nasa po yan. Basta sutawo, siguro nagpasalamat man kayan sa grasya man bagayan. At si Gloria ng kauman may masingali iyan na pero pag-apon pa sa si Gloria ang taon na bagayan. Tayo na, iyan kasing kalinga ma'am. Kunyan, sabi ni Congressman Kaloy, mas mapirdi nga ako manggana, an eleksyon nga may napipirdi mang nagagana. Mapirdi nga ako manggana, an kalinga, duro-diritso. Parang foundation na. May medical mission nga ni. Ano man yan na pigi-over ninda sa tao? Diretso ninda yan. Mga diretso ninda yan. Anyway, yan po, mga tugang ang mga, ito ata po, Taram? Para may sarong barangay ugaring na nag-medical mission so Team Gloria, sinaran daw sa mga CR sa barangay. Sino ito? Ay, sana iyan. Pwede yan i-report sa sarado daw sa CR sa barangay eh. Sarado? Dapat. Yan ang siguro, yan ang kaipuhan. I-report yan sa DILG. Sa barangay kapital.
At siyempre, kung yan daw, pinaram daw sa barangay kapitan. Parang iyo man, kaya lang sinaraduhan ni Sarong Beach W ata dahil kinagduman. Di kung araw ka yan, pwede yan i-report sa ano. Kaya lang din naman, Pwede yan i-report din naman sa- ata pig-intindita. Total makusog man sa barangay na ito eh. Sige. Anyway, ayan po. Ayan po ang mga pangyayari, sa basta sa mga supervalores, mag-iriwala. Yan ang sarong advice ni Ate Cora. Taan na kandidato, nag-urula yan. Pwede ka mo magdilaan. Pagkatapos ka ng eleksyon, tapos na yan. Eleksyon doang aldaw. Yan lang, mag-arabrasa ta. Yan ang sarong aldaw man sa pagkatapos ng kampanya, sarong aldaw man sa eleksyon. Tapos na. Tapos na. Kaya lang, ang advice na mo sa samuyang mga paradangog, piliyon nindo ang nasa konsensa nindo, makuuson si nindo. Yo? Okay. Konsensya ang karapat dapat. Ayo, sabi ko ni ni Tabi RSM, tawang man kamong 10,000, tawang kamong 5,000, ang piliyon nindo so tunay na leader na makakatabang. Ay nga yan. Bakong bawal ano yan? Bako ang bawal, magtaong kindi, 10,000 da eh. Basta, kung tapuyan sa nakamo, hindi kayo sa nakamo, takong kamumada ko, pa one time kamo, sayang ka sa indong... Basta day madako. Sayang ka sa indong pong sakripisyo. Ayan po ang tungo niya to sa mga politiko. Sayang sa pinuunan nindo na before pa eleksyon, bago aluin na bagayin ng bako iyo, nagpunsin na 1 year before, 2 years before, 3 years before, kapagalan mo masasayang. Kaya may pagsayangon sa sarong aldaw at nakamo mapicturan kamo madako. Sa siguradong kalabusoan sa indong aabutan ka. Okay, giramay ini ang sa indong lingkod Ate Cora para sa Radyo Pilipino, ngunya na aga para sa ng satuyang campaign period. Ngunya na March 28. Alright, si RSM Cora hali dyan sa luwas. So, campaign period ini, inot na salgo kan karampanyahan sa lokal. Ta nasyonal, aloy na. Ulay na so nasyonal, lokal Illinois. Okay? Alat ko na ta, paiton ta daw ini, ta igwa pa kita digdi. Si kabahaging, ta anapon ta ining kuwanta digdi. Alright. Sino ito? Si Mar Rodriguez, OFW Party List Representative Marisa Magsino, na nanawagan sa mga kandidato na wag gamitin ang mga OFW sa usaping pampolitika. Si kabahaging Mar Rodriguez may report. DWGO Live Report. Mar, good morning. Please ka rin. Bakit ayaw? Ayaw eh. Ayaw si Mar. Si Nestor Kagitlan lang. PNP Chief, pinuri ang 18.4% na pagbaba ng krimen sa bansa. Kamin. Matagumpay na isinagawa ng Philippine National Police ang mataas na antas ng Command Conference sa Camp Crame. Pinangunahan ito ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil at dinaluhan ng Command Group Directorial Staff at mga hepe ng National Support Units. Samantala, ang lahat ng regional director mula sa iba't ibang police, regional offices sa buong bansa ay lumahok sa pamamagitan ng Zoom. Sa naturang pagpupulong, pinuri ng Chief PNP ang sama-samang pagsisikap ng lahat ng PNP unit sa pagpapababa ng focus crimes nitong mga nakaraang buwan. Batay sa 70 araw na comparative crime statistic, bumaba sa 8,950 incident patungo sa 7,301 incident ang kabuang bilang ng 8 focus crime. Malaking pagbabarin ang naitala sa mga pangunahing kategorya ng krimen mula sa 1,535 bumaba sa 1,243 ang kaso ng pagpatay mula sa 1,341 naging 1,021 ang homicide at mula sa 1,002 naging 663 ang physical injury cases.
Bumaba rin ang kaso ng panggagahasa at pagnanakaw, patunay ng positibong epekto ng mga pagsisikap ng PNP sa crime reduction. Nananatiling halos pareho ang bilang ng karnaping incident, kabilang sa mga rehiyong may pagbaba ng krimen ay ang NCRPO, Police Regional Office 4A at Police Regional Office 7. Mula sa Maynila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Alright. Sakabaga. Sakabaga. Okay. Diretso kita sa sa tuyang programa. Puro ngunyan mahiling mo kuan. Yan. Sakabaga. Pait-pait na. Okay. Ayos. Anyway, maparam na gayda ko digdita. Tapos na ang sa tuyang oras. Alright, so taon-taon po ang DWRL Barita alas 7 ha. DWRL Barita alas 7. Uro at yan sana. Alat ko nata inita. Sige. Alright. Alright. Sige, paitunta ko na ini. Barita alas 7 po, masunod na.